Reparaciones Kimcel, nos llega este Samsung A02 por daño de pantalla. Este equipo lo habíamos vendido nosotros al dueño de este equipo. Así es, el dueño de este equipo lo estuvo trayendo un buen tiempo. Hasta que se le cayó, rodó, se encontraron ahí a los de hey amigos son pareja y salió volando el teléfono. El asunto es que se le rompió la pantalla. Lo que vamos a hacer, vamos a quitar esta pantalla vieja para preparar todo el camino para poner la nueva. Reparaciones Kimcel.